Tamam, hadi gel bakalım. Aşağı inecek misin? Aşağı iner misin? Senin vücudunda herhangi bir şekilde yara bere veya müdahale edilmesi gereken bir şey var mı diye bakacak arkadaşlar. Aşağı iner misin? Tamam, hadi gel bakalım. Gel oğlum, gel. Öne geçmiş herhalde. Emre, arabayı nereye koydun? Burada abi. Çekil. Aç. Bırak. Geç şu tarafa. Geç şu tarafa. Şu tarafa. Şu tarafa geç. Şu tarafa. Olsun. Yok be, 500 lira. Yok lan 800 lira bende ver. Sen ne diyorsun? Bana öyle geldi. Hep sen gerçekten bilmişsin bu. Gelsin elle. Eşim buraya arabaya bırakmış. Gayet güzel, muntazam bir şekilde park etmiş. Bu arkadaş da hap tüp ne varsa içmiş işte. Gelmiş vurmuş. Bir sürü zararımız var. Ne yapacağız bilmiyoruz. Çok zor çıkarttılar ablacığım, çok zor çıkarttılar. Ambulans geldi, hemşireler falan korkusundan. Bir tane burada köpek eğitmeni varmış. O işte Arda ben seni tanıyorum, gel yavrum sen beni tanımadın mı falan filan diyerekten. O şekilde yalvarıp biraz ayağını at diye çekerekten aldılar. Köpek hemen arkasından, biz hemen korktuk, kapıyı kapattık. Götürdüler hastaneye baygın bir şekilde. Aynı şekilde şimdi de ben işte beni buldu. Park edip buraya arabamı park etmiştim. Veterinere götürdüm kedimi, geldim bir baktım ki bu halde. Daha önce de araç kullanıyormuş. Aynı şekilde kaza yapmış, polisi de ısırmış. Aynı bu şahsın köpeği. Şikayetçiyim ben bundan.
Başkan abi saldırır bu. Sen ne diyorsun?